Бу курдук сатабыллаахтык туттан-хаптан, Маҕарас олохтооҕо Антонина Максимова сарсыарда эрдэттэн сахалыы лэппиэскэлэри оҥорор. Оһоххо киирбит лэппиэскэлэр аны чаас аҥарынан кытарчы буһан сылаастыы атыыга тахсыахтара. Антонина Ивановна сэттэ сыл анараа өттүгэр бэйэ дьыалатын ылсан, эргэ дьиэтин дьоҕус бэкээринэлээх маҕаһыыҥҥа кубулуппут. Күннэтэ манна отуттан тахса килиэп, онтон да атын бурдук ас арааһа буһан тахсар. 2017 сыллаахха тэриммитим бу мэкээннэбин. Дороһото суох былыргылыы сахалыы лэппиэскэ оҥордохпуна үөрэ-көтө ылаллар да онуга. Уонна бырааһынньыктарга ордук үлэлиибин. Онно хайыыбын бу тиэстэ хакаас ылабын, бэрэски хакаас ылабын, уонна бэйэм окрошка оҥоробун духовке уонна окрошка фаршированный оҥоробун, гриль оҥоробун олорон. Урбаанньыт саҥа саҕалыырыгар судаарыстыба бизнеһи өйүүргэ туһуламмыт 105 тыһыынча солкуобайдаах үбүнэн туһаммыта. Онно тирэнэн эбии кредит харчылан, бэйэ кыаҕынан тиэстэ мэһийэри, туттулла сылдьыбыт электрическэй оһоҕу ылыммыт. Ону тэҥэ эбийиэгин өрөмүөннэммит. Мээнэ кэрэҥэр ылсыбат сыралаах итии-буһуу үлэтигэр Антонинаҕа олоҕун аргыһа Григорий Николаевич көмө буолар. Уопуттаах биэкэр килиэбин тиэстэтин аһытыыга уонна аппаараҕа охсор. Ол иһин килиэбэ бытарыйбат, сыттыын-сымардыын, амтанныын даҕаны оҕо сааһы санатар. Эбэһээт наар закваска хаалларабын уонна туох апаара оҥостобун. Доруоһабын хайаан да апааралаан бараммын оҥоробун. Оччоҕуна били үнтүрүйбэт даҕаны өр сибиэһэй турар. Холоро бу оһоҕум олох былыргы туох сэбиэскэй Союз саҕанааҕы. Ону ити алдьаннаҕына иһин сразу электриктэр убайбыт Макар Николаевич кэлэн оҥорор. Онон бу боростуой. Бэйэ дьыалатынан дьарыгырар киһиэхэ улахан ситиһиитэ диэн кини үлэтин сыаналыыр, кини өтүнэн атыытынан туһанар үгүс дьонноох буолара. Оттон Антонина маҕаһыыныгар сарсыардаттан аана хам буолбакка атыылаһааччылар утуу-субуу киирэ тураллар. Манна постоянно күн аайы сылдьабын, сөбүлээн килиэп ылабын уонна бэрэски, лепешка, сосиски в тесте үчүгэй баҕайы минньигэс баҕайы бородууктаны продукцияны оҥорор. Бу курдук тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх тыа сирин тыын суолталаах боппуруоһунан килиэбинэн дьарыгырар урбаанньыт сылы супту үлэ үөһүгэр сылдьан бар дьонун махталын ылар. Роман Дмитриев, Горнай Луха, Маҕарас бөһүөлэгэ.